cu a thang hmang kha kan siang lo. A rannak i ṭhan si kan ti kan i ṭhan. Ka mang kha part two part two rak ra rih seh kan ti. Kan mang kha peh hmanh kan duh rih. A cu tuk mang ṭhat cu hi bantuk mang hi si peng seh. Ya mah tuk mang a ṭhami ya lawng men kai hlau kan ti kan thin a hang ti. Kha bantuk khan zumtu mi hna kan nunnak mah kha bantuk kha kan mang bantuk khan a kan hmuhsak ko mah kha a si ko e ti. Kan nunnak cu a dong lai i kan thi te lai. Kan thih nin khan kan kan ruak cu vawlei ah an kan vui nain kan thlarau cu kan nih zumtu mi hna cu kan thlarau kha vanmi hna nih an rak kan don ti. Vanmi hna nih an rak kan don le mah khan vancung sui le ngun i ṭapmi vancung ah khan duhsah tein an kan kaipi le tawtawrawt an tum le music ṭha ṭha he Pathian thangṭhat dingin rawlṭam u chin na chin te chin te ya zeihmanh a um ti lomi ah khan mah kha a dong loin zeitik hmanh i ṭhangh zong um ti lo mah khan a dong loin kan nun chung lio a zungzal in mah khan kan um ti. Cu bantukin zum lotu mi hna Pathian duhnak a tuah lomi hna zum lotu hna cu tunai i kan mangchia man bantuk khan kan pum a thi le an thla kan ruak cu an vui ko nain an thlarau cu van tho tikah cun sahrang pawl nih khan fei he nam he khawt ding bak an rak bawh ko hna ti an rak fei he nam he khi zungzal a alhmi rili chungah zungzal bak an zuanpi ding cu an rak bawh ko hna aya ka duh lo ka duh lo ti zongah khan kha bak kha zungzal in kha khan kal ti ka si ko ti. Cucaah cun vanram le hell ram hi a um ko. Mah kan mang nih khan a kan hmuhsak pang ko a rak kan ti. Mah ti khan ka philh kho lo. Dawtmi u le nau hna, kan nih zumtu hna zong tuzan caan ah hin kan van ṭha tuk. Kanmah Laimi ko hi kan van ṭha rua ka ti. Pathian nih a kan dawt tuk. A kan fialmi hi zeihmanh a harmi a kan fial lo. Amah sinah i lawm, amah thangṭhat nun neih kha kan um kan kalnak i thlacam nun kan timi kha mitvai chim i mi na khan te thla va cam peng kha a si lem lo. Motor kan mawngh pah zong Bawipa na ṭha tuk ee, na dawtnak hi a lian ngan tuk ee kan timi kha thlacam a si ko. Rawl kan ei pah zong Bawipa ka ei kho ka ding kho hi hi rawl ti zong ka dolh kho kan timi zong kha mah kha thlacam nun kha a si ko. Wan hnioh chin ta kha si ko. Rian kan ṭuan pah zong in heh tiah packing kan tuah pah rian kan ṭuan pah zong kha Bawipa ka cawl kho ka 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 ṭhawng kho timi i Bawipa sinah lawmhnak nun kan neihmi kha mah kha wan hnioh chin a tat ta Pathian nih a duhmi kha si ko. Cucaah tuzan caan ah u le nau hna ka zong kan forh forh kan forh duhmi hna tlawmpal te cu Bawipa sinah hin i lawm zungzal ko hna a si timi te hi tlawmpal te ka van chim duhmi si. A donghnak ah Baibal ca te kha ka van rel ṭhan lai. Bawipa chung i nan nunnak ah khan i lawm zungzal ko u ti kan duh hna. I lawm ko u tiah ka nolh ṭhan te ko lai. Kan chim khawmmi tlawmpal te kan dihlak ca Bawipa nih thluachuah kan pek piak ko seh. Amen. Amen.